Utubbijā niyamo ca kamma dhamma niyamatā cittassa ca niyamoti. Eyya pañca niyamatāti. Ami bekkune mettei ecche olode 2022 salor April major 30 tarik, 1429 Banglar, Boijego 17 tarik, 2565 Buddho bojor, sonibar, Bonorupo, iyan je Bonorupo, oi je, Susi Dewan, Bonorupo Susi Dewan Parar, Omrito Upasok, Omrito Lal Chakma, tara bekkunor iho jibono sugotte, poro jibono sugotte je ekkan dol punno hamor jai jokkol gorana. Edoke tara bekkunor poribaror mono sunjugot dol ashirbad pebar ojokkoi Gojenottun ei tobonagan ragei Gojen Bhogobano udije ottali sroddha loi ju gorona gojei, sei Gojen Bhogobanor dol sotdhormo udije, dol srabogo songho udije ottali sroddha loi ju gorona gojei, ami bekkunor porom pujjo srabogo Buddho Bonobhante dagi udije ottali sroddha loi ju gorona gojei, mor pujjo jibonor bek bor dangor Mohan Bhante dagi udije ottali sroddha loi ju gorona gojei. Ei punno holat Dhormobodhi Mohathero bhantebo sumotto je bhantegun ecchon, bekkunor pujjo jibonor baledi mukti kamona ashirbad ragei. Ei punno holat jittun jittun ecchon ebar elo ejana noi. Puge pujini ede agere uttor dogini kona konat je jot royon bekkunor sugok mongolok Gojenottun aro ei tobonagan ragei egottor oye bekkunoi badi hakkon guri dhormo hoda loi hoda hobar jangor. Ritu niyom ekkan roi jeye, mane Buddho hoi jeye. Gorom hale, mane gorom polana, barije hale jor ona, jar halle jar porana. Iben olode ei jogodot mane ritu niyom. Aro ekkan roi jeye biji niyom. Alugun tara somoy ele ele gai gai nak pudi udi, nak padi adi nigilun. Te hujuguno tara somoy ele gai gai nak padi udi nigilun. Tara somoy ele bol poron, tara somoy ele mane hul hudon, tara somoy ele mane hulo huli doron. Iben onyo hono jone no goron, onyo hono jone no banan. Iben olode biji niyom, biji niyom, iben olode. Te sitto niyom ekkan roi jeye aro. Ama sittobo ekka kono olo guri no thai. Iyen sinne gore, ubon sinne gore, indi jai, undi jai. Sibe mane bandoro dokke hakkon olo guri no thai. Sibe olode mane iye sitto niyom. Bana mo sittobo ego jai, iyen sinde gore, ubon sinde gore, indi jai, undi jai. Mane sittobo lokki ekkan jagat agon, sanye noi di. Sitto niyom te olode ei siri guribo de de. Tumi do ei bhabona gojjo, tumi do bhabona no goro, indi hobor no pode. Joto olo guri bhabona guribo, toto hobor padi ai sittobo. Sini ekkan de jabo noi di. Noi de sini hi hi tuli talai, hi hi hoi hai, hi hi guri garai, hudu jai, hudu berai, hi gore goi sini. Amare jen gorar siyan guri fele balai do hudu no goccho. Ei mane sini sitto niyom, aro nanakkan age. Te jogodor moddhe dhormo niyom ekkan mane roi jeye. Dano guri bechanto iyen mohadan didei, iyen moha prithibi kompito, prokompito oi jeyegoi. Sini hone dano guri bechantore bole dhurinei jagiri sanye no gorede. Sini ene ekka mane dhormo niyome sini oi jai. Mohasotto Bodhisotto Buddho ona loge loge dos sohosro sokroba kompito prokompito oi jeyegoi. Se Kujen Bhogobane hoille dhormo upodes mane dinei dos sohosro sokroba kompito prokompito oi jeyegoi. Jidinne porinibban obar mane din tarik ghosona gojje. Sinneyo mohaprithibi kompito prokompito oi jeyegoi. Jidinne porinibban jeyegoi, sidinneyo mohaprithibi kompito prokompito oi jeyegoi. Te enne enne guri aro hodo hi? Ibini olode mane jogodor moddhe mane dhormo niyom guri roi jeyegoi. Te ami je manujjune mane hormo guri, hormo guri je sotto gore poran bola une je mane hormo guri jadon, hormo goron. Ei je mane poran bola uno sotto gonor gom hamot gom phol pana, bojong hamot bojong phol pana, siyen olode mane ei hormo niyom mane jogodor moddhe iye roi jeyegoi sini. Gom ham guri garai manje, "Ei, tui se haman loi tui bale no obe. Tui dugot puribe goi. Tui mukto no obe." Je jen hodak sat. Hintu siyen judi mane gom ham oi ta, je jen hodo sat, hajar jone, lakh jone joto hodong na keno, je siyen thakte mane subo obo, mongol obo, se gom hamot, se gom phol obo, se hormo niyom. Bojong ham guri arai bek bhante une, o, tor mongol ok, suk ok. Te manje hajar lakh manje bole, "Ei, tor ekkan mongol obo, suk obo, unnoti obe." Hintu se mane bojong ham ole, na, je je hodo sat. Ro no manibo, bo no manibo, bo no manibo, tal no manibo, je. Je tar se noi, mane bojong phol pebar. Ei oi jebogoi. Te dega jai di, ei Sariputro Bhante, ta iyan nalok adamot, ta mare Sotapatti margo phol guri gara Hadi Purnimat porinibban jeyegoi. Sariputro Bhante aide. Salli uddenot hajar hajar lakho lakho dek dek ai. Hajar hajar lakho lakho mane bhante bhikkhu songhoi bhanter mane pobitro dehore ses sroddha janei janai mane dahbaccho gocchon. Sariputro Bhanter siccho Chandan Bhante, Sariputro Bhanter dhatu bani sona baksot loinei mane Jadobonot mane lungegoi. Orohot tara porinibban jan. Tarare dahu golle sini tara arun dhatu oi jan. Sona dokke jik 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 guri nana babotte se sonattun besi mullo, mukkattun besi mullo. Se ugure ar mullo nei ar. Pujjo Bonobhante porinibban jeyegoi. Bhantere emon somoy, mane sot sot bojor poredi, hajar hajar bojor poredi jin da golle. Datugun jik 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 guribak sini. Sini mohamullo sini. Se Sariputro Bhanter ye dhatu bani, Sariputro Bhanter ye siccho Chandan Bhante, sona baksot loinei oi Jadobonot mane lungegoi. Sariputro Bhanter dayok adamme guneyo Sariputro Bhanter soba salo siyeni sona baksot loinei tara oi Jadobonot mane lungeyondoi. Gojen Bhogobane birat jak jomok guri sei Jetobonot bodhi gaccho songmoddhe, mane Sariputra Bhante dhaduguni emon bhabe songrokkon guri thoba jedi, thoba jedi. Sanne guri thoi thai. Gojen Bhogobane Mohabhikkhu Songho loi nana jagat jonomanobore mane dhormo suda bak guri didi, dhormo suna didi, jade jade ei hadi major Krishna Pokkor Chaturdashit Mohabhikkhu Songho loi Benubon uddenot mane lunge goi. Tar hindi hajar hajar dayok dayika Bhogobanottun dhormo hoda suni sana jeyonnoi. Sanne guri hajar hajar mane bhikkhu songhoyo Bhogobanottun dhormo hoda suni sana jeyonnoi. Mohamoggollan Bhante teyo Bhogobanore bornona guri garai ta Soptopondi guhat jeyegoi. Bhante jiyot thai, se Soptopondi guhabo, o mare ma, ikku hi o mare, sekke somoye. Ego bara dol, ego bara sebar poran baji thai, mon jure jai, sit jure jai. Sero pala bole koto rokomme phul, koto rokomme scenery, o mare ma, sini hobar noi. Mahapurush Moggollan Bhantere hono ekkanei tare akorson gore no pare, sittobo hi lare no pare. Bekkanit onitto gyan. Sini je odo sat sini. Onitto gyan. Mohamoggollan Bhante se Soptopondi guhabo baredi bojibar patro ason ekkan age. Mohamoggollan Bhante sero pala ekka guri garai se pattorbot, patro asonanot hakkon jireye. Te guhabo bidire sommegoi. Onitto gyan, onitto bhabona loi emon guri dhyanot mane boi jeyede, mane hobar noi ar. Sidinne ego bara onohoto gorom pocche di bicche. Manuj jon bek juro jiyon, jagorot te roi jiyon, ikkoyo berade dega no jar ar. Mone hoide ikko hingsro murtir dore bek posu pokki, hingsro posu durot mane dejeyon loi. Ekkore sara sobdo nei, hi oi jeyegoi. Iyan niye dor gore para jarot. Ikko sigon guha bidire juro bade bana Moggollan Bhante dhyanot. Sanye dor gore para jarot. Birat birat ye luo taloi. Doi ene ene sokkoi. Dagittune Bhantere hap di agon, dagittune Bhantere hi hap di agon. Moggollan Bhante dhyan shokti loi hi hobor peye je hi hap di agon na siyen. Jogon togon mane lungi jeyegoi Moggollan Bhante. Di bara sanjori Bhante lungi jeyegoi. Tin bar mari batte ele Moggollan Bhante tar riddhi shokti loi hobor pelede, o, iben mor ago jonmor kormo phol, iben mor ago jonmor kormo phol, riddhi shokti loi de jeinei punno obo, mottun phol bhog gora poribo, mottun phol bhog gora poribo, Bhante ar de no jai ar. Gojen Bhogoban ode ottale sroddha loi sroddha janei, chitto brittire nirod gurinei, bondo gurinei, Bhante nirod somapotti dhyanot mane bojiyegoi. Ei se sujuge dagittune picchedittun luo taloi jut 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 guri jeinei Bhantere emon bhabe mugor dilak koi di, Bhanter ar hora ekkore nirod guri duon, Bhantere ekkore roguni guri duon, era dola mangso hondo era hur banei banei mane jeyon doi. Sero pala rokto, ekkore nala di jeyegoi. Sero pala rokto, ui borjot dile bo pani pudi pudi thai de. Rokto goda indi undi pudi pudi ebo jeyegoi. Bhante mane dhyanot thanai. Te sini hissu hobor no pai de sini. Hintu Bhanter jekke dhyan bhangi gelo goi, o mare ma. na, sini hono ekka okkor jontrona noi. Haro bhanter sogo nei, nago nei, madayo nei, thengo nei, ado nei, goda hora niguj, tar pore mangso dolam, era huro jiyegoi. Hintu onyo manuj do ekku more sot, ei mori gelakkun noi. Hintu bhante je orohotte. Mane teno delo. Hono jone iye guri mari felebar. Je je gottak sat badi badai goda pha boileyo tare mari felebar hono iye nei. Te orohotte. Te hono mane bhante hi loriyo no parer, sakkiyo no parer, udiyo no parer, sini ekka ko mane jontrona noi tar. Sekkene bhante mane nijore holode ai. He Sommo, he ye Mohadiman, tui jekke dhyan sadhona loi orohotto phol lab gojjoi, sunno agajot bereyoi, Gojen Bhogobano thengot borona gojjoi, sedinne tor koti koti jonmo bij bekkun sej oi jeyon goi. Ama jonmo bijjun do bek puro jeyon. Dega bojor dile bijjun bekkun puro pura guri utton. Ami mole bek bijjun uri jebakkoi. Guri tumi hintu bhanter jonmo bijjun bekkun sej oyon. Te aste tor sinne, jedi tor mane koti koti jonmo bij tor mane sej oi jeyon. Brahmacharya palana tor sofol oye. Tui nijore jonmo dugottun mukto goreyot, jora dugottun mukto goreyot, bedi dugottun mukto goreyot, moron dugottun mukto gocchot. Ikkunoi tor somoy ei jeyegoi, Gojen Bhogobano thengot purinei, umrotte bidai loinei purinibban oi jebar. Gojen Bhogobane belle madanot, Benubon uddenot se Buddho, mane bhikkhu miloni sobhat Buddho asonot boi agegoi. Benubono hai hure bhantegun bekkun hure undi Bhogobanore sroddha guri jadon te boi agon. Hakkon dine Mohammad Puron bhante goda roktakto rogoni era dola onei Bhogobano sidu iye lungegoi bhantegun ekkore dare jeyon bekkune amok oyon, o mare ma, iye hi olo? Ekkore hi gir girer. Siyot bogotte oye, hi oye oye. Moggolan bhante mane Bhogobanore bekkani mane suneye, bekkani sunenei Bhogobanottun umorotte mane bidey lonei. Deno suk he he. Mohasuk nirban dhatut Moggolan bhante te nije siye goi. Te Bhogobanor riddhi sreshto Moggolan bhante ditiyo ogro srabok siccho tar ebabe porinirban mane hene olo. Sei Moggolan bhante bohu jonmo agedi manuj ole elo. Sekkene bole ama baba. Jen jinno chinno buro oi jeyon, sen han, hono hissu no degon. Ta moge socchori seba gotte, gotte, gotte birokto oi jeyegoi. Ebabe ta moge ta negore nitto jaguluk gotto, nitto pejal gotto, se burogun mare felebar loi. Icche hode, hille hode, emon ekdin ye, mogo hodai mon, mane guli jiye, mogo hodai mon guli jiye goi. Sei, ei Moggolan bhante sekke somoye. Ar Moggolan bhante, ei magune bole hi aro manjottun mane tenga pan. Sekke Moggolan bhante bole buddhi gurinei. Tumi no gele tara tengagun didak noi, tomattun ja puribo. Sen guri bole hoi hai guru gari tulle. Nije olode ekkan birat mane jar jongolot manuj nei jagat. Lungine joi, hi bole dagat, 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 sanye sobdo gojji. Te ei garittun lami jeye. Nije te dagado dokke obode. Ma dagire, ba dagire te pattor meler, sil lola meler, goda roguni guri. Tama dagi do buro han, hissu no degor. Tara bole hodon de, "Baba, baba, amare dagede matton, amare dagede matton, ami buro oye, hoidin mai bajibong, tui do gom agoj. Jene pare tui jodi jagoi, jene pare tui poranan baja, tui sugi o, tui sugi o. Ma bappunor ei doye meye, hojpana moitri hoda loi. Moggollan Bhante bole sekke mon padi jebar okto oye, goli jebar okto oye bole sekke. Hodat tar mane gele nei. Ho mare ma, ho mare ma. Je ma babe soto hosto gurinei more dangor digol gocchon, ittugo dungo don, aro ikkunu mor soto pattor agateo tara mor murti gotton, mane hojpana dedon, mor suk sadon. Ar mui iyen hi gorongor? Ar mui iyen hi gorongor? Bul gorongor, bul gorongor, bul gorongor. Ar bole motamoti se robo pirenei, tara hai denei, "Ma, ba, mui ecchong, mui ecchong, dagat jeyonnoi, dagat jeyonnoi," nei ar. Sen guri bole tarare aro ja pare, tarare dole dale seba guri garai. Gorot bole hi anni? Ar sini no gollo ar. Tarare more song jiddur pare dole seba guri. Hintu ei je kormo boloi, Mahapurush Moggollan Bhante bohu jonmo dhori mane norogot duk pebar oi jeyegoi. Ar sittun mukto oye hoto jonmo dhori. Sanjeri lo taloi mugor heye, idu dola, ei pattoro dola mela heye, tar sanjeri. Sej jonmot Bhogobano ditiyo ogrosabok Riddhi Sresto oneyo dagettunottun mane mugor hene Bhanter sanjori puri nibban obar boja pocche. Tole dega jatte ei poran bolagunor, sottogunor je lab olab oi jai, jos ojos oi jai, ninne prosongsa oi jai, suk duk oi jai, ibeni ene ene noi. Ini olode mane hi? Nijo gocche kormo, nijo gocche kormo. Se poran bolagunor ei mane labor hammoi, mane lab oi jalloi, gunaror hammoi, gunar puri jalloi, nang puribar hammoi, nang puri jalloi, nang muribar hammoi, nang muri jalloi. Ninner hammoi, ninne pebar oi jalloi, prosongsar hammoi, prosongsa pebar oi jalloi, sugor hammoi, mane suk pebar oi jalloi, dugor hammoi, duk pebar oi jalloi. Gajo dela jukkun jinni bej, gaccho porer sinni habi. Kormoguno, poran bolagunor jinni bej. Tarar oborer mane sinni, tarar oborer sinni. Te kormo boyoi guri der, kormo boyoi bane der, bekkani ibeni. Te ar porede ei Milindo Raja, Nagsen Bhantettun iye pujo gocche de aje. Bhante Nagose, tumi do bhante dagi do iye hoi donne, hono ekko manuj 100 bojor dhuri mane pap kam guri garayo, te juni motte solat hub sroddha loi, mane Buddho gunani soron guri pare, Buddhore idot tuli pare, Buddhore monot tuli pare. Te nole te iye sorgot jebogoi, nole te iye manuj ebo. Mui hi siyen hoide ekkana hi picche jei nw parong. Te honna hotte? Raja Milindo hotte. Siyen bole te ekkana mane hoide goda jonommo pap ham guri garai ta jinghani sej gorillo. Bana motte sola dekka guri hene hene Buddho gyanan, Buddho gunani soron gorillo, idot tule monot tulilo. Ar siyen do hene te sorgot jebo, hene te manuj obo, mui siyen hi picche guri nw parong hotte. Te Bhante hoi dilo de, pattor sil sigun ani pore egoda dui bakko diye sigun. Ei udibar hono jugo nei ai. Sanye guri guri pattor sil oleyo, ani pore sigun je dui bakkoi ei udibar hono jugo nei ai. Sanye dubonne pattor sil. Tal ke tal. Judi bor bor nugut tulo jai, bor bor budot judi tulo jai, bor bor jahajot judi tulo jai, sigun dui ballo aja nei. Ei so hongor idu, ittu ramatte tur ui idu bilai suri ni adon, indi julo suri ni adon, maricche ni adon, bogol ni adon, nani sor ni adon, hudu hudu huttun hon biyejottun idu hi anadon. Te sigun ekka dubodon noi ni? Karon sigun hi? Bor bor bodot udo jeye sigun, nogot udo jeye, jadot udo jeye sigun. Te manujune jibonot je jene pare, je hono prokare ok na keno, ei je punno hamani mane gora gele, ami je mane benne belle Buddho bondona guribong, phul batti dibong, song pani dibong, hiyong ghor debong, Buddho bondona guribong, mane dagire bondona guribong, hiyong suri dibong, sutro sunibong, song dibong, pani dibong, dan guribong, sil palebong, ei punno hamani je guribong ai. Sibeni, ei je punno ham guriyonotte, sibeni taratte, bor bor, je nogot udona dokke oi, bor bor bodot udona dokke oi, bor bor, ye jadot dokke, jadot ye udona dokke oi. Dui bar loi hono mane jubo nei aro. Hintu jattanot judi no udile, bottanot judi no udile, nonganot judi no udile, toile ses. Sibe ar mane nei, haro pattor sibe jiyo. Sibe mane hingiri dubegoi, hudu jai oi, siyan mane hobor nei ar de. Te iyan nei guri. Te iye Buddho do hoye, Buddho pado dullabo hoye. Jodon moddhe Buddho nangan bari agatti, Buddhore lagatte nangan bari agatti. Manussotto babo dullabo, manuj onagan bari agatti. Sohoje manuj noi ai de. Te ami hoide bong bodore manuj, manjotte ikkunu jaga ai oi. Ei no huluor, ei manuj no obatte bibhinno podokep lo pore, ahi manuj onagan hi agatte de. Te ta gasi diya hoide ekkan rajo de. Gari te sini bere no pare. Ekkan jen gari noi, sini ekkan jen building noi. Ini agai no dege song. Te bole gari ekkana sotte ni ekkana, ekkana accident jana paili. Ne hole sini 10 lakh, 12 lakh, 15 lakh, 20 lakh, 30 lakh tara do sini 1 koti, 1.5 koti, 2, mane 2 koti. Se building ani ekka sogode tumi idu ami jagani o hini no paribong sini, desi ye hodok sini hoto iye. Tahole sini ekkana sotte de sini. Bongodore manuj ini no patton na, tahole manuj nangan ye olpo dam ni. Buddho hoide manuj sotta babo. E dora amar deshana du mottonne ki adame gure idu jaga hini batte goda setta ottonne. Enno batton. Oi horen ekkun jara ei gaj bagan bechon birat birat tenga peyonne tara hini nidi. Hintu jarattun boro boro tenga age tumi tuli paccho. Toma adame hoijon? Jara jara birat birat punno age, tarar ene manujone ene obar tara bhagwan. Hi oi jeyegoi. Mui tara chesta gorleyo tara noi, sidu tara dam di no paribak tara idu. Ghor tor hine na do bohut durot, jagano hine no paribak tara. Se pachchuri beji beji, se bigun beji beji, sidu hudu. Se sidolo hola biyan tulode bajar dam oi jeyegoi. Ei manuj no paribak. Hitteni, Buddho hoide manuj sotta babo durlabo, durlabo. Durlaba aro sroddha sampatti hoye aro. Punno hamot sroddhagan sangadik durlob, jatto pai mane no pai. Ei sa, honna, ei punno ham guri jar, ei moddhe, ei sodor moddhe ekjon dijon, hajaror moddhe ekjon. Ek, ei mui bicche no gorong, omuk somuk bicche no gorong. Haram Buddho ede se, durlaba sroddha sampatti. Punno hamot sroddhagan, ai tede jat jat mane no oi ai de. Edoke, to bekkunor je ekkan mane dol punno ham mane gora gelo. Obossoi mane je mane jogodor moddhe hi hoi mane ritu niyom je ekkan roi jeye, bij niyom je ekkan roi jeye, dhormo niyom je ekkan roi jeye, sitto niyom je ekkan roi jeye, hormo niyomo obossoi ekkan roi jeye bai de, gom hamot obossoi gom phol. Edoge tomar dol ashirbad pebar, ei ojokkoi bekkunor subor mongol ok, ei hoda hone thum guri dilung.